Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen There ni phain ko raket homani por bhai hini malom to monar be herai ke the par pikajo chin thong constituency alo kungri pi hawar malom klodam thip lapen laan herai ke klo ahir kang tang ang bong posi tame thang nata kaluk sondun avelang posi birta ribduno chin thong pen martining deng Karbi Anglong news Lokhimon hokaron pen kedeng pon rat chingruma mai mesen pen kipechun Dipugo Boys Higher Secondary School ke pathua klamalong pli dowan long riang kang pen kedeng pon Lokhimon hokaron pen rat chingruma mailong ong dung Lokhimon hokaron aphan ke kroya raratum pen nang chitong dunsi sayang ding intir et pen pechun pon Bangso mailong adap por bhainer ke pen cheng pon si rat chingruma mailong mai chepahempu mensing terang sarphu Pli dowan long ria mai pensi cipahem pu pondo la so hot al hisar po mana pen kachatong don KACCM Dr. Tuliram Ronghang EM Madhuram Lekthi EM Mongol Singh Timong EM Kachirong Pipi MEC Johnny Timong Board Chairman Mohan Tiso Gandhiram Timong Sarphu Lokhimon Sangha Atiripi Amai lapen kurupo lapen along ritin pen kewang atum pen danglok pinang an kethi atum chetong don renti Mayalong KACCM Dr. Tuliram Ronghang pen kaning jipon ke Lokhimon adhorom atum pu an kachingri lapen apin deng sumpot chetame lang misen chinam lasi Lokhimon adhorom ta Karbi atum adhorom lo lata pusi ning jipon lapen rat chingruma mai ke padu ponalong aningkan bang katalon pon jiaphan KACCM Dr. Tuliram Ronghang pen kaning jipon ke KAC budgetalong pen Laking koi atangka pipon popota kaningji pedopon. Halapukuru sir madaning tihen sekpen kaningji ponki non ilitum Karbi Anglong risoi jangatum kacharlianatu kipa prang don jiaphan akenang sotlang. Lasi ilitum apaya puatum kacipeduko bang akenang sotlang lapen Karbi hakualam thitame radaphan thanpon. Lokhimon adhorom arnam alam thi haihui chithan pon pen mesen pen mai pijutpon. Kajirong apan rasan inti report Karbi Anglong news 100% si Karbi ko silang than ye 1946 16 June si hempu lokhoning tihen sek kuru sara mahang thek lo la thek det ben afi 1959 anikan 1959 anikan February 5 anikan se chiklusi alangli phan kurusar bu hokpon lo la soprang dalangli arnamen kelong aja kong penan rar phan than pachini lo daratum ban hokwe sa ke hokwe bangke pharokri sirkep ra phokera sirkep thang ajek lo ni 5 ni February 5 ni se alang phan ke hok pono alang li kurusar lapen arnam pensi alang phan ke hirjumi gipi arnam se alang li phan bor gipi la sojoini pensi penana tum alang li phan kroi lo Lokhimon adhorom kroi sing dangbong pen inglong ke do det kali ho inglong lapen ang partame asam long pen ang tan Meghalaya puno Arunachal puno kalahaya Karbi tumta penaan na phaido je Lokhimon ke kroi lasi Lokhimon na dhorom ke kroi tumhan isi churure te une lokhoning ti hensek kurusarta ki bukang dowan pusgipo mundir ke bang tumalam sa dowan pusgipo la penili tuma pindeng sumpot la bangta ilitum ke chitini andi la si na tum theklong lo la pendeng sumpora tame Karbi atum upil theben ke plang la so pendeng sumpot selang tumta rimpon lo la selang manchurur te une kurusar arnam phane kurusar la pen ko ke kroi thua dular phan ke kurupo la si lahai tame alang li Karbi amen pen si irpon lo labe mesen alam lo la selang li tuing thirpi la si nilihin pen name ninga klong pen Karbi Anglong autonomous council pen
CM relief fund hin ben tame ki pika pajer je funding ni pang dak ponno la penang par tame April la cheklo adeta bangke arni bang hokon pela aron barim ke kroi atum an tame si chuning ke cheng lo pining bangke ingdeng ini laso aron baring macing rumah mai tame Karbi people hololong taralang solong ingkan sek Karbi di sunum sorong aja katalon along odak do ponung ji ala phai bang ke lakni bak do ji pusi niliphan bilta nang pa nang palle lasi April cheklo hola tarak do ji la eltum Karbi tum dai si kaching rumang theklo mane ke UCF United Christian Forum po tum da chudo iglo Christian na dhorom tum ni kroyan Lukhimon tum ke kroyan da medak dipu headquarter long pini ingdeng pli doan rata mai pidolo lapen ke ko ingdeng hini aron barim non la April la cheklo la tame ko aron barim ke kroyan la ke party chibu be pin song che jong je pin si aron barim ke kroyan ke dak chingrom po dei Korkanthi APHLC GS Bubul Rong Pipen Non Malom PMAYJ Hemso Kipi Paching Barnang Ji Popotha Lamthik Kechipak Langpon Sorkar Pen Kiduk Kelak Heme Jang Rephan Panong Pipon PMAYJ Hemso Puthot Pipon Ji Aphan Adona Don Damsi Kumat Mat Adona Phaisi Kelong Lelang Mapu Langdam Bomlo Mate Aphai En Bomlo Lasi Ladak Nili thangke pudunji athayabe sitame isi alama bangki moki pie hut mate ahem so ke long ahoda bang party anat pathipen kapre ka party ke long dunde alam klangkle dadangji lasinili hin pen kachuning riji laki nangli tum party pathe pin pen mate party langle ra ki dukelak pang thekra ki dukelak du anara phansi panong opot ki dukelak aphanle pi ikwek non lapen pi ikwek nang ji pusini litum korkanthi epechol si pen lamthi so dak pen pachini dundo lapen PMAYJ hem so ladak lakha krepli korkanthi constituency arlo along ki long dunde pin narong setame du iklang lasi lahai langra pi iknon lapen munili tuma phan prek check akachesong nang kok jiang deng abang klemik edet nangji labang su PMAYJ hem so pathak pen lapen isi pen ke chitherak tamimi athe non anta lahai hem so alam hai hui pen anta chisong nang lang pulote kupi kuson si keman puma laki chimang hu setlo pusi GS rong pi sang hopen lamthe peklang pot pusi nilitum apherang ke samilang supen long ba morning ti birta nang pale non nili media korti tumhan ki hang bang lahen lo jasemet nili dak all korkanthi area atom phan an labang so nalita media hoi pen pachi thang tha lapen all Karbi Anglong tame pachi thang tha pusi nangli tum phan nang hang iklo nang ke hang alam the bang hello si da so alam chi than the phang nilimen babul rongpi nili korkanthi constituency long AGS lo lapen pu alang ling ti sangho alang ling korkanthi constituency long assistant secretary lo lasi nili nang ke hang alam the kining je kang tung la hen lo non malom hemso kapelong ji phan geotech and bom lo lasi lamang so geotech ahok pet pensi enangji hem kachi kim thek the wek lapen heme jangre hem lang pamesi labangso geotech en pammi nangji pe labangso geotech ki enalong officer tumsi padam wek nangji lapen officer tum phan ahok pet pen labangso geotech hem so phan a phutu athiga kim geotech pan long pammi nangji Ashe labang so geotech ke en pa meme pe na pot penang hem ka chikim thek thia tum hem solong dunde lasi ahok pet pen labang so geotech ka pen pa meji phansi chukadam tang nilitum samelang so video by dolong same nilitum panong si memorandum isi pidam lo lasi
labang so geotek bangke en pam minangi athe chukedam tang ta hemso amen alis dopik sita me la BJP atum kacumat ha komane APSLC fan ke jok komane Kongres fan ke jok komane ASDC fan ke jok komane nirduli fan ke jok botum fan anke amen ta than lap lasi lasu example ke nitum korkanthi constituency long ke sumorong hangarong dhenta ghat ha inglong sido alang tuli tomarong ladak tangte ASDC 15 বছর কংগ্রেস 15 বছর নন BJP 10 বছর के लेपो हेमसो ई हम तहदाक लिली BJP तुम पुलो नितुम के लांगरेद लांग आई क्लेम क्ले पुसिगिपु सेता हाला सोरong थुके हेमसो ई हम ता लिली लासी नन लिली के चुनिंग रिदुन कांग तुम बांग के जियोटेक बांग ऑफिसर तुम si paen pa minangji la pen hemso ki pialong seta la BJP awokars tum pain voldun de naing pima la tum la Kongres APSLC nirduli pubol atum pipide titi la si officer tum si so geotek pen paminang po hemsota papi paminang po la pen paklem paminang po athe lake komane apae po hompoti kali laki kiduk kelak heme jangre tum tax ki pisi la so tax ap boisana chiruisi la bangsto a hemso ke government tum kipi lang non nang tum lang pachitang non pusikipu lasi chuning rilo autonomous council keja chief executive members ake hai rong hang sar phanta mi chuning rilo officer tum hansi papa claim pa minangji ben kiduk kelak hem ka chikim thek the tum hansi pipa minangji pen geotek pa en pa minangji pusnang le phan chuning rilo la hen lo lan lo